No nii, tere jälle vaatama CKG garaasis siis. Eelmine kord lõpetasime Audiga siin täpselt samas kohas. Ja viimaseks asjas, millest me rääkisime, oli siis lekkivad V-bändid. Ehk siis need V-bändid, mis me panime sinna külmale poolele ja mis meil hoiavad siin turvaküljas siis õhuturu kinni. Ja hoiavad ka siis siin pool trosseli pool seda õhuturu kinni. Lõpetasime selle juures, et need lekkisid meil natukene õhku välja suurema rõhu all. Ja pidin siis minema hydroskandi ja võtma uued ja natukene vastupidavamad tihendid. See on tehtud ja tegelikult seda ma ei filminud, painud külge, aga siis ikka veel lekkis. Ja ma olin juba nii frustreeritud, et ma juba hakkasin otsima silikoonlõdvikuid. Kui enne seda võtsin korra toru küljest ära ja vaatasin, et kuidas ta tegelikult täpselt sinna istub. Ja mis tuli välja, et tegelikult tuli turbo oli natukene vales asendis. Ehk siis turbo pool olev V-bändi kinnitus ja selle toru pool olev V-bändi kinnitus ei klappinud oma väga hästi. Et võibolla siin, kui ma pildilt seletan, et ütleme, et siin pool on turbo, siin pool on see puust toru, siis nad tegelikult istusid oma vahel umbes niimoodi. Et siin oli hästi väikene pragu, oli kogu aeg vahel. Ja mis juhtus siis see, et kui tuli suurem rõhk, kui turbo hakkas rõhku tootma, siis nad hakkasid niimoodi lahti vajuma ja siit vahelt hakkas siis puust lekkima. Mis ma selle parandamist tegin, oli see, et kogu seda turbo külma poolt tegelikult saab keerata. Ehk siis, kui me lasime lahti siin kõik need poldid natukene, siis ma sain keerata terve seda tigu natukene õigemas asendisse. Ja mõlemad pooled siis said ilusti lamedalt oma vahel kokku. Ehk siis põhimõtteliselt niimoodi panin klambri peale. Ja siis lõpuks jäi pidama, et sain täiesti vabalt mingi 2,5 barri, 3 siin sisse ja mitte kuskilt, mitte ühtegi usinat enam ei olnud. Tegelikult oli ka blow-offi küljes, ma ei tea, miks ma eelmises videos kogu aeg veiskeit ütlesin selle kohta, aga tegelikult blow-offi küljes väikene vaakumtoru ka, mis tuleb siis kollektorist. Vaatakse, me näeme. Vaakumtoru, mis on siis seal, tuleb siit kiirkinnitusega. Et see tegelikult selle ots oli ka oma aja ära elanud ja natukene kuuma saanud ja sealt hästi natukene kuulsin, kuidas usiseb ja lõikasin sealt selle otsa maha, uuesti kiirkinnituse külge ja oli täiesti probleemi vaba. Ehk siis kupe on nüüd lekke vaba, nii õhu poole pealt kui ka igasuguste vedelike poole pealt. Nagu eelmises videos lubasin, on siis ka plaanis väike dünosessioon ja sain homseks omale aja ees reisingusse. Koos Janisega, kes on seda autot juba 3,5 aastat seadistanud, alguses peale, kui see ehitatud sai, kedagi teist ma oma läpakaga sinna juurde ei lase. Ja teeme siis 3-4-5 tõmmet ja vaatame, kuidas kupe tervis siis pärast seda hooaega on. Tõmbasin ka siia väikese siis graafiku, mis me tegime aasta alguses. Siis 21. aprill 2023 ja käisime siis tõkas dünos. Saime maksimaalseks jõuks 495 kilovatti ratast ja 738 newtonit. Et kui me graafikut vaatame, siis siin pidu hakkab pihta 4500, spoolib umbes mingi 5. Enne 500 ütleme 5-300 on siin siis kõik jõud olemas. Mis nii väikese turbokohta nagu on see Precision 60-62 on ikka väga hilja selle auto peal. Et võrdlesime siin paari võimsa Audi graafikuid veel ja tegelikult see turbo peaks ikka kõvasti varem spoolima. Et ma arvan, see blow-off mul lekkis juba hooaja alguses korralikult rääkimata nendest V-bändidest ja kõikidest muudest asjadest. Miks ma seda lekke teiste hooaja alguses teinud, ma ei oska öelda. See täiesti müsteerium. Rääkisime Karliga sellest, et see on nagu nii baas asi projekti autol, eriti turbomootoriga projekti autol, mida teha on teha lekke teist külma poole peal, et vaat, ega meil kuski midagi lekki, miks me selle peale alles nüüd tulime. See on täielik müstika, aga see selleks. Ühesõnaga, ootame siis seda, et graafik liiguks siis siit 500 pööret kindlasti peaks liikuma siia poole. Ja homme saame siis teada. Aga enne kui dünosse hüppame, siis valmistame Audiga peal dünojaoks ette, et mul enda jaoks on alati väike checklist enne dünosse minekut, mis kindlasti peaks ära tegema ja jagan ka seda teiega. Võibolla mõni saab mõne hea mõtte, et kui viib oma projekti auto sadistamisse või kas või tavaauto, et oleks kõik asjad ette valmistatud, et dünos läheks kiiresti, siis dünoaeg on alati kallis ja sadistajaga on kallis ja sadistaja ei taha tegeleda mingisugust
probleemidega, mis oleks saanud juba ammu ennem garaasis ära lahendada ja ei pea hakkama seal tünos oma aega ega teiste aega kulutama mõtetud asjade otsimise peale, et saaks tegeleda ainult seadistamisega. Siis selle jaoks käime Audi kiiresti üle, et alustame sellest, et paneme kõigepealt paagiütust täis. Tegelikult ma enne kontrollisin, et mul on juba pool paaki on kütus sees ja alati siis tünosse selle kütusega, millega auto enamik ajast sõidab. Et kui sa sõidad, meie sõidame siis umbes E80-ga. E80 on praegu sees, meil on ka etanooli andur selle jaoks ja me teame, et on õige segu. Aga kui su auto sõidab näiteks mingi 98-ga, siis mine võta värsket 98 paak täis, enne kui tünosse lähed, kindel laks, siis sellega probleemi ei teki. Siis number 2, kuna me installisime ka siia vesimeta, näed kirju juba maha kulunud, muidu oli siin VMI, Water Methanol Injection, siis tegelikult selle ma juba panin ennem hooaja lõppu panin täis, näed siin juba paistab. Ja seda ma täitma ei pea. Siis number 3, mis ma kindlasti ära teeks, oleks kontrolliks küünlad ära. Et kõige parem oleks muidugi see, kui saaks kohe värsked küünlad peale. Et see on jällegi üks viis, kuidas tagada, et tünos läheks kõik sujuvalt, sest et noh, küünlad on eriti siukese jõu juures, kus me sõidame siin 7-8 hobujõudu. Küünlad on paratamatult kulu osa. Ei saa loota, et need kestaksid sul mingisugune terve aasta, et neid ikka peab vahetama. Ise kui nad näevad head välja, siis mina vahetaks kindlasti need tünosse minekud küünlad ära. Kogu tünopäev läheks rahulikult ja veel järgmise sammuna ma võtan ka ühe siis seti juba valmis käpitud, küünled võtan veel kaasa. Et kui midagi peaks juhtuma, siis noh, kui me hakkame autot nullis seadistama, siis see ikka võtab, no kena pool päeva võtab aega. Ja kui auto on terve päev mingis, siis need küünlad saavad ikka korralikult valu. Me räägime siin mingisugusest 50 plus tõmbest, et me lähme küll teeme nüüd ainult seade kontrolli, et noh, heal juhul no maksimaalselt teeme äkki mingisuguse 10 põhjakaasiga tõmmet. Siis number 4, mõistlik oleks vahetada ära kõik filtrid, kus auto on õhufilter, millega sõidab samamoodi mootorõli, teha ära siis baasservis, et näiteks kui siis tavaautol on sul mingi hooldusvälp on 15 000 näiteks ja sul on juba, ja ütleme, sul on umbes 10 000 juba kella peal, siis noh, tünosse minekul ma ikkagi teeks selle hoolduse ära ja ma arvan, et ega see vana õliga piinamine mootorile mingisugust teenet just ei tee. Ma arvan, et see ei olegi ühegi mootori hinna juures, ei ole nii suur investeering teha ära see õlivahetus. Siis muidugi ilmselgelt kontrolli üle, et auto oleks lekke vaba. Vaatasin siia ka, näed, siin on sumpsis tulnud ainult vett, ei ole õlilaigud. Auto alt täiesti kuiv, kus seisund on. Ühtegi lekke kohta ei ole. Ainult sumpsis tuleb etanooli pärast vett, nii et tundub, et on kuiv. Tõstan ka igaks juhuks ülesse, käin alt läbi, vaatan, et kõik oleks korras ja kuski midagi valesti ei tunduks olevat. Siis järgmiseks teen tühjaks catchcanid. Siia, noh, kuna siin külmkäivitus on ikka saanud, siis olen natuke sõitnud ka. Natukene siit tundub, et midagi on kogunenud see mustuse ajal. Ja muidu kindlasti etanooli pärast on ka seal oma jagu kondensaati tekib. Et nagu me eelmine kord rääkisime, etanool veepõhine, tekib kondensi paratamatult külmkäivitusega, hakkavad need kätkend ja väikselt täituma, et teen ka need tühjaks. Siis võibolla viimase asjana, ma arvan, et need on kõik baas asjad, mida iga enda ajast ja seadistaja ajast hooliv autoomanik või siis projektiautoomanik peaks tegema. Aga mina veel lisaks võtan kaasa ka mõned tööriistad kindlasti, et vahetada küünlaid tünos, kui ma võtan varukuünlaid kaasa. Ja teiseks, et siis ka mina pean eemaldama ka selle õhufiltri, et kuna võistlemas me käime ikkagi ilma filtrita ja meil on ainult see nii-öelda võrk siin taga, see võrk, mis meil siin bagassis kohe on, see võrk, mis meil siin on, siis ma võtan kaasa ka selle võrgu ja selle jaoks vajaliku klambri, et see siis tünos külge panna. Nii, ja siis võtan kaasa ka tööriistad, et siis tuli eest ära võtta, kuna noh, ilmselgelt ma ei saa filtrit kätte muidu. Ja võtan igaks juhuks ka mõned baas asjad, mingi kruvikeerajad, ma ei tea, mis iganes äkki mingi lõdvik lendab minema, kuigi ma just kontrollisin seda. Aga kes teab, mis juhtuda võib, et tavaliselt küll igal pool tünoruumides või siis nagu töökodades, kus iganes tünoruumid on, on mõned vajalikud või siis baas asjad on olemas, aga alati on hea igaks juhuks siis enda asjad kaasa võtta. Et, no kes teab, mis juhtub. Ja võt, siis ma hakkan auto valmis panema, ma arvan, et auto tankimist ja küünalda vahetust on kõik näinud, seda ei hakka filmima. Panen siis GoPro laadima, tegelikult mis GoPro ei panen teist laetud siin. Ja ma arvan, et panen uuesti kaamera käime, kui me oleme siis juba ees racingus ja hakkame tõmbeid tegema. Tšau!
ja oleme rulliselt garaasist tagasi, et loodetavasti kõigile mõnusad ridaviie hääled meeldisid. Aga täitsa probleemi vabalt ei läinud. Et nagu te nägite, siis esimese kaks tõmmet kõrgema boosti ajal hakkas vahele jätma ning kahtlustasin kohe süüte poole. Aga esimene asjana mõtlesin, okei, et mul tegelikult olid ühe võistluse sõitnud küülnad olid peal. Ja mõtlesin, okei, et proovime kõigepealt siis küülnad ära vahetada, et äkki, noh, sest see on kõige lihtsam asi, mida teha. Nüüd oli mul kaasas ka niikuinii. Võtsin kähku vanad küünad maha, visuaalselt nägid korras, pool mitte midagi häda. Uue küünad peale ja siis käis pill täiesti ilusti põhja ära, et ei olnud mitte mingi probleemi, mitte mingit vaheljätmist, ei olnud mitte mingit häda enam. Vaatame natuke tulemusi ka siis. Viimaseks tõmbeks jäi meil 801,2 hobujõudu ja 1036 newtonit 4480 pöördi juures. Ja graafik näeb välja siis selline. Kui siit vaadata, kus siin siis pidu pihta hakkab, siis täpselt nii, nagu ma ennustasin, et juba 3800 hakkab spoolima. Ja tegelikult, mis meil on siin ligi 1000 newtonit, on 4400 pöördi juures juba olemas, aga no siin juba tõmbab nii, et vähe pole. Ning võtame siis võrdluseks kõrvale. See, mis oli aasta alguses, siin maksimaalne vääne oli äkki 5400 juures, et ligi 800 või 900 RPM-i asi paranes ja ilmselgelt tulid ka need puud olevad ja kadunud hobused ligi. Noh, kui siin hakkate natuke arvutusi tegema, et siin ees racing tüna näitab meile mootorijõudu, koolitüna näitab meile rattajõudu, et siis peab hakkama natukene siin ümber arvutama asju. Võtsin siis ülekande kuluks mingi 15% kotra puhul, ma arvan, see on reaalne. Parandage mind, kui ei ole, et siis noh, mingi 40-50 heppa leidsime tagalt tegelikult ülesse ja turborõhk oli 28529, ehk siis põhimõtteliselt sama. Et ühesõnaga, väga edukas päev, Audi on terve, ühtegi otsest mure ei olnud, tünos hea, et oma soovituste järgi, mis ma siis video alguses soovitasin, võtsin uued küünad kaasa, sai kiiresti peale panna ja kokku läkski pooltest tundi. 5-6 tõmmet ja kõik lesti, saime rullidelt maha sõita tagasi garaasi. Aga siin veel tegelikult paar asja veel lõpetuseks. Audi puhul mõned projektid, mis meil on juba 3 aastat veninud, olid siis päiksesirmid. Juba 3-4 aastat tagasi, kui me selle auto kätte saime, siis pidi meil olla päiksesirmid, mis me unustasime võtta. Ja maani olin ma ainult rääkinud, et võiks olla. Iga kord tuleb alles siis meelde, kui ma selle autoga tänaval sõidan ja päike silma paistab. Et päiksesirmid said omale õiget värvi siis selle Alcantara peale, sest et lagi on meil ka mustast fake Alcantarast, nagu siin näha on, eks siis ilusti kokku läheksid. Ja värvisin ka ära siis need päiksesirmide peeglid, et ennem vaid nad siuksed no peesikad ja tegin nad mustaks, et nad ilusti kokku sobiksid, et nüüd on voh, ülikaja värk. Jääb veel ainult kokku panna. Ja teine projekt veel, mis on samamoodi 3 aastat veninud, et kui me panime turvakaare sisse, et sellest oli meil ka tegelikult üks video, kus me neid küljepaitis tegime. Siis tegime küljepaitid valmis, aga mitte kunagi need õiged materjali mulle peale ei saanud ja seega need autosse ei läinud. Aga nüüd on meil sisu valmis. Ehk siis enam, oih, näe, siin on üks liist, on ka ära kukkunud, selle panen just tagasi. On veel sisu täiesti valmis, ehk siis see osa on ilusti nahatatud, et ühe siis selle turvakaare toru koht on ilusti sisse pandud. See, mis me siis ligi 3 aastat tagasi välja lõikasime ja valmis tegime, aga mitte kunagi ma sinna nahatamisse seda ei viinud. Et nüüd on see ka tehtud, ehk siis kupee sisu lõpuks on korralik kokku pandud ja see on valmis. Aga praegu ma arvan, et selleks videoks ongi kõik. Saite kuulda siis ilusti ridaviis hääli. Andsin mõned nõuvanded tünoskäijatele või kes siis oma projektikatega kuhu tünosse lähevad. Ma arvan, et need mõned näpumid kehtivad ka vabalt igapäeva sidukite jaoks, et kui lähete mingit, ma ei tea, chip tuningut või mida iganes tegema. Et siis tehke hooldused ära, pange paak kütsi täis, vahete küüned ära, et siis on maksimaalne võimalus, et kõik läheb hästi ja läheb sujuvalt. Kuulaga siit garaasist siis lõpetame seekord ja vaatame, mis projekte meil veel Audiga on, et Audi ikka veel müügis. Aga sätisin enda jaoks siis selle nii-öelda viimase kuupäeva, et kui enne vana aasta lõppu Audi ära ei lähe, läheb kulutus maha ja hakkame tegelema juba järgmiste projektidega, et uuel hooajal siis ma arvan ikkagi veel suurema.
Super Street klassi sõita. Selle autoga ma arvan, Super Street on väga okei sõita, aga siis hakkame tegema järgmiste upgradeidega. Tegelikult juba nimekiri on päris pikk, mida tahaks teha. Ja tõenäoliselt siis teeme ka mootoril põhjalikuma hoolduse, sest et juba ligi 2 aastat pole see mootor lahti käinud. Ja noh, 800 hobusega sõita kiirendust ja neid launche ja kõik on pakutamise oma jagu olnud, et ma arvan, et profilaktika mõttes kulub ära. Aga see selleks, siis ühesõnaga, like and subscribe, aitäh vaatamast ja näeme juba järgmine kord. Tšau!